Maluk sira, atu implementa kompromisu governu Timor-Leste nian iha área ekonomia relasiona ho adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, ohin Ministériu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun organiza workshop ida, hodi konvida delegasaun husi nasaun membru ASEAN sira, hodi partilla sira-nia esperiénsia kona-ba sira-nia dezenvolvimentu setór ekonomia, hafoin sira halo adezaun ba ASEAN. Iha ne'e, workshop ne'e ho tema maka vizaun komunidade ASEAN no komunidade ekonómiku ASEAN ba planu estratéjiku 2026-2030. Ita-nia sorumutu ida-ne'e, atu haree fila fali, atu akompaña ita-nia adezaun akontese ona, agora haree fali ita-nia kompromisu sira ne'ebé ba liuliu ba komunidade ekonómiku nian ne'e, oinsá ita bele implementa kompromisu ba bazeia ba akordu sira ne'ebé ke ita implementa, ita finaliza hotu ona. Ne'ebé ho prezensa husi ita-nia irmaun sira husi Estadu membru ASEAN sira, neste momentu ita iha husi Kamboja, Laos, no mós Vietnam, país sira ne'ebé ke tama ikus, sira hakarak mai partilla sira-nia esperiénsia, wainhira sira iha prosesu atu implementa kompromisu, ita dehan implementation of the commitments. Ne'ebé ita sorumutu ida envolvimentu husi liñas ministeriais hotu-hotu, ne'ebé ke sei implementa ita-nia kompromisu iha asuntu ekonómiku nian, no mós husi parte akademia, husi parte juventude nian, no mós husi parte setór privadu sira, ho ita-nia liñas ministeriais sira hotu-hotu. Ne'ebé workshop ne'e sei dura iha loron tolu nia laran, iha ne'ebá ita-boot bele akompaña, iha nia ajenda ne'e ko'alia buat barak tebetebes, ba transporte, ba iha oinsá mak ita empodera ita-nia empreza nasionál sira, empreza ki'ikoan sira, oinsá mak bele ajusta sira-nia prátika loroloron, para depois ita bele atinje duni rezultadu konkretu sira ba ita-nia prosesu integrasaun rejionál ida-ne'e. Tanba ne'e mak workshop importante tebetebes. Ita tama ona ASEAN, agora ita-nia kompromisu ba oin ne'e mós importante tebetebes. Ne'e mak ami sempre ko'alia katak dehan servisu ida be konsege ba to'o adezaun remata ona, mas servisu todan liu ne'e, servisu iha, mais iha liután dezafiu, ha'u lakohi dehan liafuan todan, mais iha liután dezafiu ne'e, iha implementasaun ba ita-nia kompromisu sira. Ne'ebé ita iha ita-nia matenek-na'in sira husi rejiaun, no mós husi ASEAN Secretariat, mai fahe sira-nia esperiénsia, ita-nia ofisiais sira ne'e lubuk ida, mais de 50 e tal, para bele mai rona, para haree saida mak ita bele halo ba kada ministériu sira, kada liñas ministeriais sira, iha sira-nia planu, para depois bele asegura ita-nia integrasaun ida-ne'e. Ita-boot sira mós haree, além de atu rona esperiénsia sira, ita mós iha ona esbosu ida ita bolu Strategic Vision for Implementation. 26 to'o 2030 ne'e, iha setór ekonomia ne'e atu konsentra liuliu ba iha parte saida? Prontu, setór ekonómiku nian ita hakarak liuliu atu kria ambiente ne'ebé amigavel ba atividade komérsiu. Atividade komérsiu iha bens, iha servisu, no mós asegura investimentu, tanba ita hakarak tenta atu kria fundasaun ida forte para asegura katak investimentu ka ou atividade komérsiu iha servisus nian ou bens nian bele la'o di'ak, ho preditibilidade ne'ebé ke iha serteza, ita hakarak asegura katak ita-nia sistema mós bele iha interoperabilidade ho sistema rejiaun nian. Ne'e intensaun mak ne'e. Ne'e husi 2026 to'o 2030 ne'e, ita-nia mehi ambisiozu ida hakarak asegura katak integrasaun rejionál ida-ne'e fó duni benefísiu konkretu ba ita-nia ema, ba ita-nia povu. Vietnam joined ASEAN 30 years ago in 1995. So it's been quite a long time already. ASEAN was different that time. There were less obligations that time than now. And so then I think that's one of the challenge for Timor-Leste, because the obligations are now many in almost all sectors. At the time when we joined, Vietnam joined ASEAN, there were only obligations in implementation of the ASEAN Free Trade Area and also the ASEAN Framework Agreement on Trade in Services. But now, after 30 years, I think now ASEAN cooperation integration has expanded into almost every area, all areas, and there is deep integration in each of the areas. So the obligation, the commitments that Timor-Leste will have to make is, I think, quite challenging. But I think with the support and then the determination of the Timor-Leste government and the people and the private sector, I think, and then with the support of all ASEAN member states and other countries and international organizations, I think Timor-Leste will be successfully integrating into ASEAN in quite a relatively short time. And I think this workshop is one of the things showing the seriousness of the Timor-Leste government by organizing this workshop only a few days after the accession of Timor-Leste into ASEAN. And the workshop is about developing a national roadmap and strategy to implement ASEAN Economic Community obligations and commitments. So this is, I think, showing the seriousness, determination by Timor-Leste of integrating into ASEAN. Workshop ida-ne'e ho objetivu atu reforsa kompromisu governu Timor-Leste nian relasiona ho adezaun Timor-Leste ba ASEAN iha setór ekonomia, liuliu atu garante komunidade ekonómiku ASEAN ida ne'ebé seguru hafoin Timor-Leste ninia adezaun ba organizasaun ne'e rasik. Agapito dos Santos, Argentina Cardoso, ba Tatoli.